vähemalt iga teine noor saab poest alkoholi kätte ilma igasuguse vaevata. Eriti kerge on seda teha iseteeninduskassas. Vesinikuga sõitvad autod Tallinnas ei ole enam kauge tulevik, sest TalTechi tudengid on selle arendamise enda kätte võtnud. Tere õhtust, on neljapäev, 4. mai ning TV3 eetris on Tallinna uudised. Pooltelt alla 20-aastaselt noortelt ei küsita Tallinnas alkoholiostes dokumenti. Nii selgub värskes Tervisarengu instituudi uuringust. Eriti hõlpsalt pääseb alkoholipudeliga noor läbi iseteeninduskassadest. Paljudel juhtudel on teismelised end vägijoogi saamiseks lausa vanemaks riietanud. Öelge, kuidas saavad noored poest alkoholi kätte? Ma ei tea, näevad täis kasvanud välja vist. Teie ise olete... 17. Aga kuidas siis ongi, et noored lähevad poodi ja... Põhimõtteliselt lähevad poodi ja käituvad nagu täis kasvanud ja panevad riidesse niimoodi. Ja saavad kätte? Põhimõtteliselt, jah. See vastab tõele. Sajad äsja täisealiseks saanud noormehed ja neiud tegid Tervisarengu instituudi uuringu raames alkoholitestoste ning selgus, et Tallinna poodides said rohkem kui 70% noortest ostjatest napsu kätte ilma, et oleksid dokumenti esitanud. 20% juhtudest müüja lasi ostu läbi leppides, et noorel ei ole dokumenti parasjagu kaasas. Pooltel kordadel dokumenti üldse ei küsitudki. Aga mille järgi kaupluse töötaja otsustab, kas ostja on piisavalt noor, et temalt üldse dokumenti küsida? Visuaalselt peale vaatamisega, aga muidu, aga no kuna mulle lööb ju selle täpselt taatumi ette, millal, mis dokument peab näitama, siis ma ikka selle järgi ju kontrollin, mul on see silma ees kohe. Suuremate kaupluste puhul, kus jaekett on tavaliselt töötajaid koolitanud, esineb probleeme dokumendi mitte küsimisega vähem. Rohkem puudutab mure väikekaupluseid, kus sageli on müüja sissetulek seotud käibega. Uuringus nähtub ka, et neidudel on alkoholi kergem kätte saada kui noormeestel ning lahja alkoholi puhul küsitakse dokumenti harvemini kui kanget napsu müües. Lisaks uuriti tänavu esmakordselt dokumenti kontrolliga kaupluste iseteeninduskassades. Seal on tulemused nukrad. Iseteeninduskassades tegelikult ei küsitud dokumenti 70% juhtudest. Ja valmisolek müügiks, ehk siis isegi kui küsiti ja öeldi, et dokument puudus, oli siis 90% juhtudest. Kui te vaatate kauplusi, mis on eriti suured kauplused, siis kliente on seal korraga palju, et on sellised situatsioone, kus see ost võib jääda siis piisava tähelepanuta. Aga valdavas enamuses igapäevases töös, mis me teeme, me siiski suudame ära hoida selle, et kauplusest alaealised alkoholi kätte ei saa. Tervisarengu instituut koos siseministeeriumiga on otsustanud hakata alkoholimüügiga seotud inimesi nüüd veel täiendavalt koolitama, et müüjad tunneksid ära, kui napsu on soetamas alaealine. Linnaelanikud saavad ka sellel suvel Tallinna koolistaadion, et tasuta sportimiseks kasutada. Kokku avatakse umbes 14 kooliväravad. Tallinnas on välisspordiplatse, radasid, staadione kokku ligi 400. 109 neist on välijõusaalid. Suurem osa neist on linnaomandis, kuid on staadione ja mänguväljakuid, mis on eraomandis ja kuuluvad mõnele spordiorganisatsioonile. Need võivad ka vahest lukus olla, aga ülejäänud linnaspordiväljakud on vabalt ligipääsetavad. Ka sellel aastal on linnal plaanis avada koolide spordiväljakuid ja ka kultuuri- ja spordiameti hallatavad spordiväljakud linnastele sportimiseks. Tegemist on jah valdavalt selliste territooriumitega, mis on piiratud aedadega. Läbi suve on need väravad lahti päevasel ajal. Selles mõttes palume ikka tulla väravas, mitte üle aia, aga et saab tulla ja suvisele. Kas teil on siin ka probleeme esinenud? Et ma kuulsin, et osad inimesed vist ikkagi tulevad siia õhtu tundidel ja jäävad siia pikemaks. Meil mõningaid muresid on, et vahel jäätakse siia sodi ja siis kiputakse sodima meie atraktsioone. Et selle üle me oleme natuke kurvad, aga üleüldiselt see, et lapsed võiksid liikuda, see on loomulikult väga tervitatav. Ütleme, et suuremaid lõhkumisi ei ole olnud õnneks, aga meil on siin väga hea naabrivalve ka, et siin lähedal on suured kortermajad ja nad kohe teavitavad siis kas mupot või kooli, et midagi siin toimub selles mõttes. Kultuuri- ja spordiameti haldusalasse kuuluvate Tallinna välisspordirajatiste puhul on mitmetel puhkudel tasuta kasutus võimalik. See tähendab, et kui sportimispaika ei ole organiseeritud sporditegevuseks broneeritud, siis on kõigile huvilistele areen tasuta kasutamiseks ka avatud.
meil on ju väga palju ka avalike mänguväljakuid ja avalike jõusaale ja kõike seda siin kesklinnas, nii et ma arvan, et iga üks, kes tahab, leiab küll endale liikumisvõimalused. Siiamaani mingisuguseid suuri rikkumisi ei ole esinenud? Minu teada mitte, et inimesed on viisakad, nii-öelda peavad lugu sellest, et neile on selline võimalus antud ja ei ole olnud probleeme küll. Eesti Turvaettevõtete Liit tunnustas Tallinna linna aasta teoga 2022. Möödunud aasta juunis avati Eestis esmakordselt Tallinnas Pikakari ja Pirita avalike randade taristu osana liikumispuudega inimestele ligipääsetavad invarannad. Inimesed, kes on olnud kas eluaeg ratastoolis või teistel põhjustel kunagi ujunud meres, on saanud seda võimalust. Ja Tallinna linnas, mis asub mere ääres, muidugi on väga oluline, et kõik inimesed, et meri oleks avatud ja saaks merre. Mõlemis rannas on kolm spetsiaalset ujukitega ratastooli, mis on võimelised liikuma ka liival. Konteineri juures on abiks vastava väljaõppe saanud töötaja, kes annab kätte inventari ja aitab ujuja vette minekuks turvaliselt ette valmistada. Ja me täiendame need samu randasi, mida me eelmisel aastal ehitasime Piritas ja Paljassaares. Ratastoolid teed jätkuvad kuni Veeni valja. Et see hakkab meenutama Orlovi lossi, kus trepp läks vette, nii et inva tee läheb praktiliselt riietuskabinis kuni Veeni välja. Tunnustus tuleb millegi hea eest ja ma osun, et see, mida me koos linnaga tegin, on märkimist väärt ja ta on selline sotsiaalne ja aateline projekt ja ma kujutan, et kõige rohkem on tunnustus nende poolt, kes seda teed ja randakavad kasutama. Invarannad valmisid Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuameti linnaosa valitsuste ja turvaettevõtte G4S koostöös. Invaranna teenus on nii Pikakaris kui ka Pirital avatud kogu ametliku rannahooaja vältel 1. juunist kuni 31. augustini. Iga päev kella 12. kuni 18. ning on kasutajatele tasuta. Tulevik kuulub keskkonda säästvatele sõidukitele. Tallinnas ringi sõitvad vesinikautod pole enam unistus, vaid reaalsus. Ka veest on võimalik elektrit toota. Tallinna Tehnikaülikoolis katsetatakse juba vesinikubusse. Palju räägitakse rohepöördest ning siin tuleb leida uued viisid, kuidas eesmärke täita. Viimased paar aastat on vesinik olnud üks variantidest. Transportis nähakse igal juhul vesiniku autodel ja bussidel tulevikku. Vesinik on nagu transportisektoris täitsa selline, mida saab täna juba kasutada. Sest, et see kallis on, noore konkurentsiga võib-olla saab seda hinda alla ka. Kumb on efektiivsem kasutada, kui on üks kuupmeeter autogaasi CNG või sama palju vesinikku? Meil siin maja ees on Toyota Mirai, mis võtab 0,8 kg vesinikku 100 km peale. Ehk siis sellega saab sõita circa 650 km ühe tankimisega. Peaks olema ikka päris efektiivne. Ma ütleks, et on efektiivne küll, et kütuselement on nagu kindlasti efektiivsem variant kui sisepõlemismootor. Ain Laidoja Eesti vesinikuühingust kinnitab, et vesinikust elektri saamine on imelihtne. Selleks on selline seade nagu kütuselement. Vesinikust muundatakse elektriks ja sellega saab teha mis iganes samu asju, mida tavast elektriga tehakse, näiteks sõiduauto. Me nimetame elektriautodeks neid mõlemaid ja vesinikuauto on siis see, kus energia võetakse kaasa autole vesiniku vormis ja auto kapoti all tehakse vesinikust elekter. Tehnikaülikooli tudeng Mihkel Reinula teeb puust ette ja näitab, kuidas vesinikku saadakse. See kütuselement siin võtab siit siis vesinikku, võtab siit hapnikku ja kui ma ühendan nüüd sellega ära, siis see kütuselement teeb selle elektriks ja meil hakkabki tööle see siin. Ja teispidi, kui me seda kasutame, siis meil on siin päikse paneel. Ehk siis kui me tahame vesinikku toota, siis me ühendame siia samadesse juhtmetesse päikse paneeli ja siis ta annab siia vesinikku, mitte ei toota. Riias sõidavad juba vesinikul sõiduautod. Meil pole paraku selliseid tanklaid. Eestis on plaan lähiaastatel katsetada linnades vesinikubusse. Ma tean, et 2025 tab Tartu alustada vesinikubussidega. Ma võin aastaga eksida tegelikult. Aga kuna jah, et hetkel meil vesinikutanklaid nagu Eestis ei ole, järgmise aasta jooksul peaks kaks tükki Tallinnasse tekima ja siis paari aasta jooksul Tartusse ka, siis ma tean, et Tartu hakkab ka vesinikubusse proovima. See on juba olevik, vesinikul töötav auto. Paraku on vaja Tallinnas kohta, kus seda tankida.
proovime käivitada. Vesinik ei ole ohtlikum kui teised kütuseliigid. Pole karta, et see pauku teeb. Tehnoloogiad arenevad. Iga kevadine linnas tekib tolm ja eriti selles leiduvad peenosakesed on probleemiks tavaliselt just Tallinna kesklinna piirkonnas. Tänavu on seda teedehituse tõttu ehk tavapärasest rohkemgi. Aga üldhinnang Tallinna õhu kvaliteedile on ikka väga hea, sest oleme üks puhtaim õhuga linnu Euroopas. Mitmed suured ehitusobjektid Tallinna kesklinnas toovad endaga kaasa õhukvaliteedi halvenemise, end rahvusvaheliselt kehtestatud õhusaaste piirnorme ületatakse tegelikult harva, kinnitab Tallinna Keskkonna ja Kommunaalameti looduskaitse juhtiv spetsialist Meelis Uustal. Kuna see sõltub nii väga palju sellest, kas parasjagu on siin üks suur töömasin ees, mis peab töötava mootoriga seisma või toimuvad siin mingid tolmurohked kaevamistööd, et see kõik tegelikult sõltub ja on ajutine. Tartu Ülikooli keskkonnahoiu tervise professori Hans Orru sõnul pole kõige hullem see tolm, mis sammastal tunda on, vaid nähtamatud õhus levivad peenosakesed. Need tekivad autorehvide kulumisest, asfaldiosakestest, tahmast ning mikroplastist. Peenosakesed, eriti peened osakesed, mis lähevad sügavale hingamisteedesse, mõned osakesed lähevad lausa verre ja mis põhjustavad siis hingamisteede ja veresoonkonna haiguseid. Kesklinna ehitusobjektidest kõige kõrgem peenosakestest koosnev õhusaaste tase on Gonsiori ja Pronksi tänava ristmikul. Sealsete tööde teostaja ASG Infra tootmisjuht Mart Rahuoja kinnitas oma kirjalikus kommentaaris, et nende poolt märk puhastatakse ristmikuid korra nädalas või vajaduselt sõltuvalt ilmastikuoludest tihedamini. Ning alates homsest on plaanis katta soolalahusega kõik ajutised preespuruga kaetud sõiduteed, mis aitab hoida tee võimalikult tolmuvaba. Üritatakse saavutada seda, et need ehitustööd oleksid võimalikult vähese müraga ja võimalikult vähese õhusaastega. Uustal tuletab meelde, et Euroopa Keskkonnaameti andmetel on Tallinna õhk Euroopa pealinnade võrdluses üks puhtamaid. Oleme ranniku linn ja siin on väga hea õhuvahetus. Eesti teatripedagoogiste lavastajast Ingo Normetist on välja tulnud uus raamat Minu vend Ingo. Nagu pealkirigi ütleb, on raamat autoriks teatritegelase õde Haldi Normet Saarna, kes on teosesse kirja panud isiklikud mälestused oma 7 aastat vanemast vennast. Üks esimesi pilte äsja ilmunud raamatus Minu vend Ingo on kohe selline, kus tulevane lavastaja ja armastatud lavakunstikooli õppejõud Ingo Normet istub raamat käes. Ingo õde ja raamatu autor Haldi Normet Saarna kinnitab, et lugemine oli tema vanema venna argipäev juba varasest noorusest saati. Massiline lugemine, massiline. Aga samas jälle, et kui tekkisid juba väga põnevad sõbrad, et ta oskas enda ümber huvitavaid enda vanuseid noori leida, siis ta võib-olla enam nii palju ei lugenud. Aga raamatust leiab ka väikese Ingo kirju oma emale sünnitusmaija, lähedaste mälestusi ning Ingo kujunemise loo selleks, kes ta oli. Ta oli ikka väga hooliv vanem vend. Siit raamatust leiab ka tegelikult, kui hea sõber ta oli oma sõpradele ja kui hea klassivend ta oli oma klassikaaslastele. Nii et ta üldiselt oli selline hea sõbralik poiss avatud. Umbes 9 kuud tagasi meie seast lahkunud Ingo Normet oli pea 30 aastat seotud Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia lavakunstikooliga. Olles selles nii õppejõud, kooli juhataja kui professor. Tema õpilane 2004. aastal ennust Mart Kolditz meenutab oma õpetajat nõnda. Temast ei olnud maha mitte tühimiku, vaid lennuväli. Et see pärand, mis temast kooli maha jäi, see, millise raamatukogu ta sinna on tekitanud, millest mina nüüd koolijuhena ja õppejõuna pidevalt saan kasuma. Jälle raban riiulist mingi raamatu, otsin sealt vastuseid, mida teha. Et see tema pärand oli selline hästi just järeltulevaid põlvi toetav ja nagu hoogvandel. Kuna mai algus on pakkumas jahedaid kohati talviseid ilmu, siis politsei veel naastreffidega sõitjaid ei trahvi, kuigi ametlikult on nende kasutushooaeg läbi. Lähipäevil jätkub öiste miinuskraadidega ilm. Öösel vastu reedet on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm. Võib sadada vähest lõrtsi või lund. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Sooja on 4-6 kraadi. Laupäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-3 kraadi.
Päeval on pilves selgimistega sajuta ilm. Sooja on 6-8 kraadi. Öösel vastu pühapäeva on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, õhtul pilvisus hõreneb. Vihma ei saja ning soojakraadid ulatuvad 10. See oli neljapäev, 4. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!